Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí elande onorar bái Molana Abu Anas Arkani, mudire madrasa Amdadul Ulum. Onorar muúntu uggwá muktasar hádis corif loiyóre házir óiyi aziya Muhorrom macor 5 tarík cúkkurbar. Acá gorír zedún Ruáingga bái ainde de asé hádis cóla to beggúne amolor niyote fúni amol goríba buli, ar ek báiyor hañsé de asé share goríba, ar de asé uggwá de asé subscribe gorí aibá. Te Allah taala fottí uggwá bái aindóre de asé amolor niyote fúni amol goríbar toufik dan gorouk. Amin summa amin. Hádis corif óilde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم كجسد، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Janabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam hádise pak ibár mazé musolmanor tarif gorédde, musolmanor foriso dedde. Hóde kamel musolman, kamel musolman óilde uwá zibáye nizor atottú, dhengottú, nizor azai juarottú, nizor has karbarottú, nizor hotábattirittú, nizor salsolonottú, nizor hono lendenottú ar uggwá musolman báiye hoctho nofá, ar uggwá musolman báiye tokolif nofá, ar uggwá musolman báiyottú perecan ówa noforé. Zibár has karbarottú hono etebare ar uggwá musolmane hoctho nofá de óile íba óilde kamel musolman. Musolman óilde musolmani mani ar zonoré salamot rakón, ar zonoré hoctho nodon, ar zonoré dukko nodon, ar zonoré tokolif nodon. Honókkan nizor uore zorra halka gorí zodi mosibot ailé yían ar zonoré sabi nodon. Zeddúr fare eddúr nize loi ar zonoré basai rakón, íba óilde kamel musolman. Kamel musolman bointo mone hoilé ar uggwá báiyoré hoctho nodiya foribó, ar uggwá báiyoré duk nodiya foribó, tokolif nodiya foribó. Yá añára nizoré nize ekká bafi sai na. Ekkíni gorí samanno bec kom óiye de óile nizor uggwá bacfonir bondú, nizor uggwá foranor bondú, nizor uggwá decir bái, nizor uggwá dhákor bái, hañsor bái, zeto hañs óibo uggwá ekkíni gorí nizor uore samanno zodi zorar aiccé de óile, zulum aiccé de óile, hoctho aiccé de óile, añára boiddánno gorí yíanor bodolat eke badi digor arek báiyoré de asé hoctho diyat táki, arek báiyoré de asé zulum gorat táki, arek báiyoré de asé zala furat táki. En óile añára hádis zibá janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam tarif goijjé, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Musolman hóde uwá zibáttu, zibár atottú, dhengottú, azai juarottú, has karbarottú, lendenottú ar uggwá musolmane hoctho nofá hoiyé de héçe. E tarif ibá motabe añára kamel musolman boni faijjí né nofarí, nizoré nize buzi sai na. Samanno jinisor mazé laralarit, hotábattirir mazé ete ar zonoré dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoi feli, ar zonor loiyóre mazé maramari di feli, ar zonor lagalagi di feli, ar zonor lagai diyóre hoctho di felai. Añára hoddúr dorjar iman añár bútore asé, ekkána hádis ibá loiyóre añára ekká seng gorí sai na. Te ar uggwá maincór musolmanor diloré hoctho don, musolmanor dilor mazé beta don, musolmanor diloré báñgon beci boro guná. Yían ekkán de asé kobira gunár bútottu beci dhoóñr ekkán kobira guná yían. Allar arifin ókkole formadde, دل به دست آور که حج اکبر است، از هزار کعبه یک دل بهتر است. دل به دست آور که حج اکبر است، از هزار کعبه یک دل بهتر است. Uggwá musolmanor dil luwa, uggwá, ar uggwá musolmanor diloré kúci gorá, diloré cánti raká, hójje akbor goijjé fán sóab. از هزار کعبه یک دل بهتر است. 1000 Kaba Córif bañdónottú aró, 1000 Baitullah Córif, 1000 mosjid bañdónottú aró, ar uggwá musolmanor dil bañdá, ar uggwá musolmanor diloré kúci raká, yían óilde beci sóab. En óile buzá zadde uggwá musolmanor dilor mazé hoctho diya, musolmanor diloré perecan gorá, ar uggwá musolmanor dil báñga hóde 1000 Baitullah Córif báñgge fán. Ettór ekkán boro guná. از هزار کعبه یک دل بهتر است. 1000 Kabattór ekkán dil zodi behétor ódde óile, Añára samainno hotár mazé ekkíne gorí torkatorki diyóre 10-100, 500 thiyalla bóli arek báiyor diloré ocánti gorír, arek báiyor diloré perecani gorír, arek báiyoré lagai diyóre sorkaror áta zulum gorá bair. Ar uggúa báiyoré de asé toratori nizor 15 bosóijja, 20 bosóijja dustí diri báñgi felidde 10-100, 500 thiyalla bóli. Tóile añára hádis ibár tarif motafek añára kamel musolmanor listhit así né nái, nizorá nize buzí soóna. Kiyá muúminor dil kiyólla eto boro? Dil muúminor yián boro de kiyólla bóli hoilé, کعبہ بنیاد خلیل اصغر است، دل بزرگاہ جلیل اکبر است۔ Kaba ziyán asé yián, Ibrahim alaihissalatu wassalam baindé, yián óilde bandar mohlukor banaiya. دل بزرگاہ جلیل اکبر است، dil hoóde yián de asé Allah pak tabarok wa taala, Allah jalla jalaluhu amma nawaluhu baindé de dil. E dil yiánoré báñga, Kaba Córif báñgottu aró guná no óibo né? قلب المؤمن عرش الله. Muúminor kolob hoóde yián Allar arcó. Allah táke de zaga yiánoré báñgi felon nan ekkana guná né dhoóñr guná, onorá nize buzí faribá. Allar arifin ókkole formadde, Allah hoódde, من نگنجم در زمین آسماں، لیکن گنجم در قلوب مؤمناں، من نگنجم در زمین آسماں، لیکن گنجم در قلوب مؤمناں۔ Allah pak tabarok wa taala hoódde, من نگنجم در زمین آسماں، añí zominot no táki, zominot no añçi, asmanot no añçi, añí hono mikká táibar añçibar zaga nái, لیکن گنجم در قلوب مؤمناں، lekin añí añçi de muúminor kolobot. Endilla ar uggúa muúminor zodi kolob zodi báñgi de óile, Allah taala de Allar arcóre báñgi diye fán no óibo né? Etolla zeddúr fari eddúr ar báiyolla nizolla ziyán bála fosón gorí, ar báiyolla bála fosón goríyum, nizolla ziyán hóraf mone gorí, ar báiyolla hóraf mone goríyum. Tóile añí elende kamel musolman, kamel muúmin boni fariyum. Allah mora donoráre zedún báiyainde lotfor beggúnoré amolor niyote fúni, duniyaittún de asé kamel musolman, kamel muúmin boni zai faribár toufik dan gorúk.